Pnawn da, a croeso i Carlan Cymru ar gyfer sesiwn cyntaf o Bioleg TGAU. Bydd y sesiwn pnawn yma yn cael ei redeg gan Potter o ysgol Bro Teiri. Bydd y sesiwn yn para 45 munud, lle bydd yr athro yn mynd drwy'r cynnwys perthnasol. Os oes gennych unrhyw cwestiwn, defnyddiwch yr adran holi ac ateb, a byddwn yn ymdrechu i atab y cwestiwn yn ystod y sesiwn. Bydd y sesiwn yma yn cael ei recordio, gyda'r recordiad ac unrhyw adnoddau yn cael ei uwchlwyddo ar wefan e-sgol yn yr ardal Carlan Cymru. Diolch, Gemma. Diolch yn fawr iawn i chi am y gyflwyniad, a croeso i'r sesiwn gyntaf yma heno. Fel mae'n wedi gweud, fi'n ei ffocysu ar bioleg a bioleg cynnwys bioleg dwbl. Fi wedi penderfynu heno dechrau gyda Uned 4.5, sef Ymateb a Rheoli. Felly, jyst i gychwyn, y gair Homeostasis, a beth yw ystyr y gair yma? A ystyr y gair yma yw i gadw popeth tu fewn y corff yn gyson. A dyma rhai o'r bethau chi'n gallu gweld fan hyn, chi'n gallu gadw yn gyson. Felly, tymheredd, mae rhaid ni cadw tymheredd craidd y corff o gwmpas tua 37 gradd Celsius. Lefelau siwgr, neu glwcos, lefelau dŵr, pH, a lefelau carbon dioxid. Yn ystod yr uned yma, yn bennaf, mae eisiau chi fod yn ymwybodol o tymheredd a siwgr. Felly, na'r ddoi, mae eisiau bod chi yn gwybod a gallu disgrifio sut mae'r corff yn ymateb. Adborth negatif, mecanwaith rheoli yw hwn, felly pan mae newid yn y corff, felly y newid o rhyw pwynt penodol, so fel chi'n gallu gweld yn y diagram fan hyn, enghraifft, os newn ni esgus bod tymheredd craidd y corff yn codi 1 gradd Celsius fel petai. Mae eisiau'r corff ymateb i hyn, a ymateb yn go gloi. Felly mae'r ymenydd yn canfod yr newid, a rhoi wedyn y mecanwaith cywirol ar waith. Felly, yn danfon negeseuon i'r hanner corff sydd eisiau dod ar tymheredd na lawr nôl i 37. Mae'r ymodau wedyn gobeithio yn dychwelyd y pwynt normal, a mae'r mecanwaith cywirol yn cael ei troi bant. A mae'r math hyn o rheolaeth y gorff yn cael ei alw yn adborth negatif neu negative feedback. Okay. Croen. Felly, mae eisiau bod chi'n ymwybodol o'r croen, trawstoriad o'r croen, a gallu labelu yr rhannau sydd. Felly, rhai o'r brif bethau yw y capillariau gwaed, neu'r pibellau gwaed, y cyhyryn sythu, a mae eisiau bod chi'n rhoi cyhyryn sythu, nid jyst cyhyryn, sy'n eisiau rhoi'r blewyn o reidrwydd, ond mae eisiau yn sicr cyhyryn sythu. Yr blewyn, wedyn os ni'n dod draw i'r chwys ac yn y blaen, mae eisiau bod chi'n ymwybodol o'r chwaren chwys reit ar gwylod, yn gysylltud â'r chwaren mae'r dwythell, ac yna ar arwyneb y croen mae'r man dyllau chwys yma. A fan ni'n gallu weld ar y diagram hyn, maen nhw hefyd wedi cynnwys y chwys. Felly, yn sicr, mae eisiau bod chi'n gallu labelu rhannau trwy'r croen, a na'r brif rhannau mae eisiau chi gwybod. Fi jyst wedi rhoi diagram mewn fan hyn. So, os wna'n rhoi jyst 30 eiliad cloi i chi edrych, fi'n gobeithio bod chi'n gallu adnabod wedyn y brif rhannau. Felly, os byddwn ni yn gofyn felly, yn yr holiad, byddwn nhw'n gofyn i chi felly labelu hwn, sef y blewyn, yr cyhyryn sythu sydd yn gysylltiedig gyda'r blewyn. Ar yr ochr chwith fan hyn wedyn mae'r capillary gwad neu'r pibellau gwad. A wedyn ar yr ochr dde, ni'n edrych to ar y chwaren chwys, y dwythell chwys, a'r mandwll chwys, reit ar arwyneb y croen wedyn. Felly, i ni'n mynd mewn i ddisgrifio, felly yn gysylltiedig â hyn, mae eisiau bod chi'n gallu disgrifio y croen pan mae'n dwym tu allan, felly yn ystod yr haf nawr, a
pan mae'n oer y tu allan hefyd. Okay, felly mae eisiau bod chi'n gallu disgrifio rhain ddoi. A fel fi'n gobeithio bod chi'n gallu gweld, mae'n cymharu'r doi a tynnu sylw chi at 4 prif beth. Felly, os na i jyst dechrau gyda'r chwys. Felly, pan mae'n Twym y tu allan, mae mwy o chwys yn cael ei gynhyrchu i gymharu pan mae'r oer, mae llai o chwys yn cael ei gynhyrchu wedyn. Mae'r chwys yn gasglu ar yr wyneb y croen, a o fan hyn mae'r chwys yn anweddu. A trwy anweddu, evaporate, dyma beth wedyn sydd yn oer i'r corff. Okay, felly nawr rhaid fi'n cymharu'r chwys gyda'r twym ac oer. Yr un nesaf, fi moyn tynnu sylw chi at, yw yr blew. Okay. Pan mae'n Twym y tu allan, does dim angen i'r blew i sefyll i fyny'n syth. Felly mae'r blew yn gorwedd yn wastad neu'n gorwedd yn fflat ar arwyneb y croen. Pan mae'n oer y tu allan wedyn, mae'r gwrthwyneb yn digwydd. Felly mae'r blew yn sefyll i fyny'n syth. A mae hyn o ganlyniad, fi'n gobeithio bod chi'n gallu gweld cwr cyhyr fan hyn, mae'r cyhyryn sythu yn cyfangu, contract, sydd yn tynnu wedyn y blewyn lan yn syth. Felly pan mae'n oer, y cyhyryn sythu yn cyfangu ac yn tynnu'r blewyn a lan i fod yn syth. A falle bod chi'n sylwi na, os chi'n oer tu allan, chi'n gallu gweld eich blew yn sefyll lan yn syth wedyn. Beth mae hyn yn wneud yw trapio haen o aer wedyn. Felly trapio haen o aer ar yr wyneb y croen sydd yn ynysu. Prif 3, y trydydd peth. Fe mae chi edrych ar y pibellau gwaed. Felly fi'n gobeithio bod chi'n gallu gweld bod y pibellau gwaed pan mae'n Twym y tu allan wedi lledu. Faso ymlediad ni'n galw hyn, a mae'r gwad yn rhedeg yn agosach at yr wyneb y croen. A fi'n gobeithio fyd, chi'n gallu gweld yn y diagram, mae'r croen yn ymddangos yn fwy goch. A beth sydd yn digwydd yw mae'r gwad yn rhedeg yn fwy agos ac yn cael gwaren yn pelydru'r gwres ychwanegol na wedyn. Pan mae'n oer y tu allan, gwrthwyneb to, so os ni'n edrych ar y pibellau gwaed, maen nhw'n culhau, a faso cyfyngiad yw'r term gwyddonol am hyn, maen nhw'n mynd yn bellach o'r arwyneb y croen i sicrhau bod ni ddim yn colli gormodedd o gres wedyn. Mae eisiau bod yn ofalus gyda'r termau fan hyn, felly mae well bod chi'n disgrifio yr pibellau gwaed fel ni'n wedi yn lledu, neu'n ymledu neu yn culhau yn hytrach na mynd yn fwy neu mynd yn llai. Mae tueddiad bod pobl yn jyst yn dweud, maen nhw'n mynd yn fwy o seis, neu'n llai o seis, neu'n mynd yn bach neu'n mawr. Mae eisiau disgrifio hwnna bach yn bellach trwy weid y geiriau mwy fel culhau a lledu. Y pedwerydd peth felly, falle bod chi'n gallu gweld y diagram top, mae'r dyn bach hyn yn crynu. Iawn. A mae crynu yn achosi eich cyhyrau i cyfangu ac ymlacio, a trwy gwneud hynny wedyn yn gynhyrchu gres. Felly, fel ni wedi, 4 peth mae eisiau chi gyfeirio at neu gofio. Sôn am y blew, sôn am y chwys, sôn am y pibellau gwaed a os crynu neu beidio yn mynd mlaen wedyn. Felly to, os na'n rhoi munud bach i chi edrych ar rhain, be fi'n ceisio wneud fan hyn yw rhoi rhai o'r disgrifiadau sydd yn digwydd yn y modau Twym a oer yn bocsys gwahanol. Fi'n cymysgu nhw lan bach, a fel chi'n gallu gweld yr crynu a dim crynu, mae un yn cyfateb os yw un oer tu allan, a wedyn un yn cyfateb os mae'n Twym. Felly, jyst edrychwch yn gloi ar y disgrifiadau arall, a penderfynwch chi os taw oer neu Twym yw'r rhain felly. Os ai i'r rhai sydd yn Twym yn gyntaf, felly gyda'r pibellau gwaed, fel ni wedi, faso ymledio, os chi'n gallu cofio'r gair yna, gret. Os chi ddim,
Wel, cofiwch bod y pibellau gwaed yn lledu neu yn culhau. Pan mae'n dwy'n fyd, mae'r blew yn gorwedd yn wastad neu yn fflat, a mae naw oherwydd mae'r cyhyryn sythu yn ymlacio. A wedyn, yn amlwg, pan mae'n dwy'n mynd tu allan, i ni'n chwysu mwy, gynnwch mwy o chwys sydd mwy o anweddiad wedyn o chwys o'r corff mwyn oeri. Pan mae'n oer, felly ni'n chwysu llai. Vasocyfyngiad wedyn yw'r term ar gyfer y pibellau gwaed yn culhau, yn mynd y bellach o arwyneb y croen, a wedyn eto yn y modau oer, mae'r blew yn sefyll i fyny'n syth oherwydd mae'r cyhyryn sythu yn cyfangu wedyn. Jyst i edrych ar rai rhain yn fwy o fanylder to, felly ar yr ochr chwith fan hyn pan mae'n dwym, mae'r cyhyryn sythu yn ymlacio, a mae'r blew yn wastad neu'n fflat. A wedyn, ar yr ochr hyn, byddwn ni'n gweld dyma pan mae'n oer y tu allan, mae'r cyhyryn sythu wedi cyfangu, a wedyn mae'r blewyn yn sefyll syth i fyny wedyn. Okay. Just edrychwch ar y cwestiwn hyn yn gloi. Felly, fi jyst wedi rhoi enghraifft o gwestiwn arholiad mewn i chi ynglyn â'r croen ac yn y blaen. Felly, na rhoi 30 eiliad, felly chi'n cael just quick look ar yr fath o gwestiwn gewch chi. OK, jyst i dynnu sylw chi at rai o'r bethau sydd fan hyn. Felly, ar y top, mae gyda ni trawstoriad o'r croen ddynol. A beth maen nhw'n gofyn i chi wneud yw i gwblhau A. Felly, fi'n gobeithio bod chi'n gallu nabod taw'r mandwll chwys yw hwnna. Mae fe wedyn yn mynd mlaen i ofyn, o'r diagram, cwblhewch y tabl isod trwy nodi'r adeiledd ar gyfer pob swyddogaeth sydd. Felly, maen nhw'n rhestru'r swyddogaethau. O'r diagram wedyn, mae eisiau chi penderfynu pa un sydd yn gyfateb i'r canlynol. Felly, yn codi neu'n sythu mewn tymheredd oer, fi'n gobeithio bod chi wedi rhoi'r blewyn. Fi'n ymddiheuro am law ysgrifau fi fan hyn, neu treol wneud mor daclus a sy'n phosib. Neu, chw beth, na'n colour coordinator fe, bydd yn haws i chi falle dilyn. Felly'n cynnyrchu chwys yw y chwarae'n chwys. Okay, so'r chwarae'n sydd yn gynhyrchu'r chwys. Yn cludo wedyn y chwys i arwyneb y croen. Felly y dwythell chwys sydd yn gwneud hynny. Felly mae'r chwys, pan mae'n cael ei gynhyrchu fan hyn, yn teithio trwy'r dwythell i arwyneb y croen. Yr un nesaf, mae hyd hwn yn cyfangu mewn tymheredd oer a'r cyhyryn sy'n gwneud hyn, sydd yn cyfangu ac ymlacio. A'r un ola wedyn, mae'r diameter yn cynyddu yn mynd yr fwy llydan a'r dymheredd uchel, wel capillary fydd hwnna wedyn. Felly, o ran hwn, byddwn ni'n weid yw tips gorau fi'n gallu rhoi. Cofiwch defnyddio'r wybodaeth o'r diagram. A os chi ddim yn siŵr, wel jyst dyfalwch. Dywyswch un a rhowch yn y bocs cywir wedyn os chi'n gallu. Yr un nesaf, sut mae cynnyrchu chwys yn newid os yw person yn symud o stafell o'r i fwy cynnes? Wel, os ych chi'n dychmygu bod chi'n mynd o rhywle sydd yn oer tu allan yn mynd mewn i tŷ gyda tân ac yn y blaen, wel, byddwch chi siŵr o fod yn cynnyrchu mwy o chwys. A'r manteision o crynu yw eto trwy cyfangiadau'r cyhyrau bydd gwres yn cael ei gynhyrchu wedyn. So mae'n treol gwresogi'r corff. OK. Jyst cwbl o bethau to, anyway, jyst cwbl o ddiagramau. Vasocyfyngiad a vasoymlediad. Os chi'n gallu cofio termau gret, os ddim sôn am y culhau a'r lledu. Felly, fan hyn, vasocyfyngiad, mae fe'n edrych bach fel hyn. Mae'r pibellau, felly os fi'n edrych ar hwn, pan mae'n oer y tu allan, mae'r rhydweliau neu'r pibellau gwaed yn culhau, mae'r llif gwaed yn lleihau wedyn. Felly, ychydig o res sy'n cael ei golli. Gyda vasoymlediad, llawer o res sy'n cael ei golli trwy bylydriad, a mae yna yn y modau twym wedyn.
to gyda'r chwysu, fi wedi gweld cwestiwn 6 marc yn sôn am chwysu yn y gorffennol, yn disgrifio y broses o chwysu ac yn y blaen. Felly cofiwch plîs sôn bod chwys yn cael ei gynhyrchu yn y chwarae'n chwys. Bod chwys yn teithio trwy'r dwythell chwys i'r mandwll. Mae'n sawl marc fyna. O'r mandwll wedyn, mae'r chwys yn anweddu ac yn oeri'r corff. Cofiwch fyd, felly allwch chi sôn beth sydd yn chwys, sef dŵr a halwynau. Okay. Rhan nesaf o'r uned yma yn ffocysu ar y system nerfol. A diagram sydd fi fan hyn yw diagram wedyn o'r nerfau i gyd yn y corff. Y brif system nerfol yw'r 2 brif organ sydd yna, felly yr ymenydd a'r mydryddin y cefn wedyn i'r spinal cord. Rhain yw'r cyd-drefnyddion a rhain sydd yn cyd-drefnu popeth sydd yn digwydd, ymatebion ni popeth o'n gwmpas ni. Cyd-drefnydd neu coordinators. So nhw sydd yn derbyn, yn wedig yr ymenydd, yn derbyn yr holl wybodaeth am tymheredd craidd y corff, am faint o ddŵr sydd yn y corff ac yn y blaen. A beth mae'r system yn neud yw caniatáu i'r corff i ymateb i newidiadau yn yr amgylchedd. Cwbl o bethau extra fan hyn, nerfau chi'ch, nerves, rhain sydd yn anfon negeseuon, a maen nhw'n anfon nhw fel ysgogiadau trydanol, so electrical impulses. Felly mae egni trydanol gyda'r ysgogiadau sydd yn cael eu cludo o gwmpas y corff. Jyst diagram arall sydd ddangos i chi ble yn union mae'r ymenydd a ble wedyn mae'r mydryddin y cefn. A fel dwedais yn gynt, rhain yw'r cyd-drefnydd, yr coordinators wedyn. Cwbl o dermau pwysig pan i ni'n ymwneud wedyn gyda'r system nerfol. Symbyliad, newid yn yr amgylchedd. Felly unrhyw newid ni'n cyfeirio ato fel symbyliad. Enghraifft, os byddwn ni'n troi'r golau ffwrdd hyn yn y stafell yma nawr, byddwn ni'n dweud mai symbyliad yw hwnna. Cwbl o bethau arall wedyn. Dyma yr symbyliadau mae'r corff yn ymateb i. Felly mae'r croen yn ymateb i gwasgedd a tymheredd. Eich tafod a'ch trwyn yn ymateb i cymegion. Eich llyged yn ymateb i golau, a wedyn eich clustiau yn ymateb i sain. A fan ni wedi, ni'n galw'r holl newidiadau hyn yn symbyliadau. So sut mae'r corff yn ymateb felly? Yn eich organau synhwyro, mae celloedd arbennig i ni'n galw celloedd derbyn. So rhain, eich organau synhwyro, eich llyged, eich croen, trwyn, tafod a clust, eich organau synhwyro, rhain yw'r derbynyddion wedyn. A rhain sydd yn derbyn ac yn ymateb, nhw sydd yn derbyn y wybodaeth am newid yn gwmpas. Unrhyw sŵn newid, unrhyw arogl newid, unrhyw blas newid, rhain sydd yn canfod y wybodaeth yma. Posib bod chi wedi cael y cyfle i wneud bach o waith ymarferol yn y dosbarth, yn edrych ar amser a dweithio gyda'r prymesur. Felly, yn ymwneud gyda'r llyged, yn ymateb i symbyliad, yn ymateb i'r prymesur yn newid fyna. Jyst cwbl o bethau fan hyn, a byddai'n sôn yn rhai yn mwy o fanylder wrth i'r sleidiau mynd man. Felly, eich organau synhwyro yn bwydo wybodaeth i'r ymenydd trwy'r amser, yn canfod a bwydo, canfod a bwydo. Yn yr organau mae celloedd arbennig, celloedd derbyn, nhw sy'n derbyn y wybodaeth. Symbyliadau yw'r newidiadau yn ein amgylchedd, a mae'r holl wybodaeth hyn yn mynd i'r ymenydd a fydryddin y cefn ar hyd eich nerfau neu niwronau wedyn. Os da i jyst mlaen i fan hyn, felly. Dyma fath o beth falle allan nhw gofyn to i chi yn yr holiad. Felly bod chi'n gallu adnabod yr organ synhwyro,
bod chi'n gallu adnabod yr symboliad maen nhw'n ymateb i a'r synwyr wedyn yr sens. Os na i jyst rhoi, 30 eiliad bach i chi edrych ar hwn. A newn ni llenwi mewn dyn gilydd wedyn. Felly, llygad. Symboliad bydden nhw'n ymateb i yw golau. A'r synwyr felly yw bod nhw yn gallu gweld. Sain eich clustiau sydd yn ymateb i sain. A'r synwyr wedyn yw cliw. Yr un nesaf, felly, yn ymateb i cymegion a'r synwyr yw blasu, bydd eich tafod. Mae'ch trwyn hefyd yn ymateb i cymegion, a'r synwyr yw arogli. Ac ar y gwylod, yr organ mwyaf yn y corff, eich croen, yn ymateb i tymheredd y gwasgedd, a'r synwyr wedyn yw cyffwrdd, neu cyffyrddiad, so touch. Iawn, felly, yma hyn o rhywbeth allan nhw'n troli ato chi mewn cwestiwn arholiad. Mae eisiau chi'n nabod yr organ synwyro, beth yw'r symboliad maen nhw'n ymateb i, a beth wedyn yw yr synwyr. Symud mlaen i gweithredoedd atgyrch. Felly, gweithredoedd atgyrch, dyma nodweddion gweithredoedd atgyrch. Felly, mae gweithredoedd atgyrch yn gyflym, yn awtomatig ac yn amddiffynol. Yna pam bydd i roi'r lluniau hyn mewn ar y sleid, jyst i ddangos enghreifftiau o gweithredoedd atgyrch. Felly, odyn, maen nhw'n digwydd yn gyflym iawn. Does dim rhaid i ni meddwl am yr ymateb hyn. Felly os ni'n cyfeirio ar un top fan hyn, yn cyffwrdd rhywbeth poeth. Os ni'n cyffwrdd rhywbeth poeth sydd yn mynd i niweidio'r corff, yn go-gloi, mae'r llaw neu'r croen neu beth bynnag ni wedi cyffwrdd gyda yn tynnu nôl. A mae hwn yn digwydd yn awtomatig heb i ni gorfod meddwl am y peth. A dyma gweithred atgyrch wedyn. Cwbl enghreifftiau arall fan hyn. Plwc plenglin, so os chi'n bwrw'r cos o dan y plenglin, llyncu, tisian. Felly'r brif un, mae eisiau chi fod yn ymwybodol o yw'r atgyrch tynnu nôl. Chi'n tynnu eich llaw nôl, tynnu eich cos nôl. Fi'n meddwl fan hyn o cyffwrdd o'r cactus. Yn sicr bydd y dyn fyna yn tynnu llaw nôl o'r ffordd. Dyma llwybr atgyrch wedyn. Felly, dyle bod chi'n gallu adnabod a labelu yr llwybr atgyrch. Felly, os newn ni edrych ar hwn gyda'n gilydd. Rwy'n mewn lliw, mae'r lliwiau yn ceisio adnabod yr niwronau gwahanol. Y canwyll felly, yr gwrthrych poeth, bydde yr symboliad. Yr llaw neu'r croen, so hwn fydd eich organ synhwyro, a fan hyn, dyma le mae eich celloedd derbyn wedyn. Felly, symboliad y newid yw'r canwyll twym. Mae'r celloedd derbyn, y celloedd arbennig yma yn eich croen yn canfod hyn ac yn teimlo hyn. Mae rhaid nhw danfon neges yn go-gloi eich cyd-drefnydd, eich coordinators, fel bod chi'n ymateb ac yn amddiffyn y corff felly. Bydd y neges yn mynd ar hyd y niwron yma, felly yr un porffor yma i'r fydrydd yn y cefn. Ni'n galw hyn y nerf neu'r niwron syn hwyraidd. Fi'n ymddiheuro bobl am yr ysgrifennu yma, fi'n sgwennu dros y sgrin. Felly, y nerf sy'n hwyraidd. Mae'r ysgogiad wedyn yn cael ei pasio i'r niwron gwyrdd yma. A'r niwron gwyrdd yma yw'r niwron neu'r nerf cyswllt. Mae'r niwron cyswllt yn mydryddin y cefn. Felly, yn yr enghraifft hyn,
Yr cyd-drefnydd yw'r Madryddin y Cefn, a mae fe'n fwy cyflym i fynd i'r Madryddin y Cefn yn hytrach na mynd lan i'r ymennydd. So er anwybyddu yr saith hyn ar y top, fi'n dod yr un glas nawr, felly mae'r Madryddin y Cefn wedyn yn penderfynu ar ymateb. A yn yr enghraifft hyn, maen nhw'n penderfynu reit. Mae rhaid tynnu'r llaw ma bant yn gloi cyn i'r person i losgi. Felly mae'r ymateb yn cael ei danfon nôl ar hyd yr un glas, sef y niwron neu'r nerf echdygol. Okay, so tipyn o eirfa, fi'n gwybod, ond os chi'n dysgu'r llwybr atgyrch, wedyn allwch chi taclo i raddau unrhyw gwestiwn gewch chi ynglyn â'r peth. Reit ar y pen wedyn, mae'r effeithydd, a yn yr enghraifft hyn, yr effeithydd yw'r cyhyr, a'r ymateb wedyn bydd y llaw yn symud nôl. Okay. Felly os na i esbonio na jyst unwaith to, yr symboliad yw'r cannwyll, yr peth twym yma. Cellio i derbyn sydd yn eich croen a rhain sydd yn canfod ac yn derbyn y wybodaeth am y gwrthrych poeth. Mae fe'n teithio ar hyd y niwron synhwyraidd i'r cyd-drefnydd sef y Madryddin y Cefn. So mae'r synhwyrydd yn cludo'r neges i'r cyd-drefnydd. Yr cyswllt jyst yn cysylltu'r synhwyraidd i'r echdygol, a'r Madryddin y Cefn wedyn yn penderfynu ar rhyw fath o ateb ac yn danfon y neges ar ymateb nôl ar hyd y niwron echdygol. Yr effeithydd yn yr enghraifft hyn yw'r cyhyr, a mae'r cyhyr wedyn yn cyfangu ac yn symud y llaw nôl o'r ffordd. Os ei nôl i hwn, enw am y bylchau rhwng y nerfau yw'r synaps. Felly unrhyw bylch, mae un fan hyn a mae un fyna, enw ar gyfer rhain yw'r synaps. Iawn. Felly, os na i jyst rhoi, fy'n i weid, 30 munud i chi i edrych ar hwn. Tasg yw eich chi drefnu ac i rhoi rhain yn y trefn cywir. So beth sydd yn dod gyntaf? So os a'n ôl y diagram, meddyliwch beth sydd yn dod gyntaf, beth sydd yn dod nesaf ac yn y blaen. A cofiwch fyd mae'r negeseuon yn mynd ar hyd yr system nerfol fer ysgogiadau trydanol. Okay. Reit, yn gyntaf felly, bydde'r symboliad yn newid yr amgylchedd. Derbynydd wedyn, neu'r celloedd derbyn yn yr organau synhwyrol. Mae rhain wedyn yn mynd ar hyd yr niwron synhwyraidd i Madryddin y Cefn, a dyma le mae'r wedyn yr niwron cyswllt. Mae'r neges yr ymateb yn mynd nôl ar hyd y niwron echdygol ac yn mynd wedyn i'r effeithydd. A yn yr enghraifft nes i ddangos i chi, yr cyhyr yw'r effeithydd. Mae'r cyhyr yn ymateb trwy tynnu'r llaw yna nôl wedyn a trwy cyfangu. Okay. A to, dyma nhw'n y trefn cywir, a dyma diagram arall wedyn, jyst yn ddangos i chi, fan i wedi, y symboliad, derbynydd, niwron synhwyroedd, niwron cyswllt, niwron echdygol, effeithydd yr ymateb. A mae'n dangos cyfeiriad, yr ysgogiad trydanol wedyn. Okay. Felly dyma'r cyfeiriad mae fe'n mynd, a gyda'r gwefr trydanol wedyn. So symboliad, newid amgylchedd, canfod ac yn y blaen. Ffordd gorau felly yw sgwennu hwn mas pobl o weithiau mwyn ceisio cofio yr trefn. So gall hwn fod yn fath o gwestiwn fel labeli, adnabod y rhannau, neu gall fod yn cwestiwn 6 marc posib. Yn gofyn i chi, so cwestiwn estynedig, yn gofyn i chi ddisgrifio yr daith mae'r ysgogiad yn mynd ar hyd y system nerfol. Jyst edrychwch ar hwn to. Iawn, so jyst un fath o gwestiwn. Eto fi wedi tynnu mas o hen bapur yr holiad. Felly mae diagram yn dangos y llwybr atgyrch. So os na i jyst atgyfnerthu na fyd, sori, os na i jyst nôl,
So daeth yr holl beth yw y llwybr atgyrch. Okay? So daeth o'r symboliad reit nôl i'r effeithydd yw'r llwybr atgyrch, y llwybr mae'r ysgogion teithio ar hyd. Felly, os ewn ni jyst edrych yn gloi, so mae'n edrych am y nerf cyswllt, neu'r niwron cyswllt, bydde yr niwron echdygol sydd yn cludo'r neges nôl, bydde G, y synhwyraidd, bydde B, synaps, fel ni wedi yw'r bwlch rhwng niwronau, bydde D. Derbynnydd neu'r celloedd derbyn, bydde A wedyn H yw'r effeithydd wedyn, sydd yn cyfangu ac yn gwneud yr ymateb wedyn. A to, jyst diagram arall, jyst i ddangos i chi yr atgyrch tynnu nôl yma, neu'r llwybr atgyrch. Atgyrch tynnu nôl, jyst i atgyfnerthu to, yw pan mae'r corff yn tynnu nôl. Felly, os byddech chi'n tagu ac yn dechrau peswch, byddwn ni ddim yn disgrifio hwnna fel atgyrch tynnu nôl. Tynnu nôl yw pan fyddwch yn cyffwrdd a rhywbeth poeth, a fel ni wedi, fel eich llaw ac yn y blaen, bod chi'n tynnu llaw chi nôl wedyn. Okay. Os o'i mlaen felly, y rhan ola wedyn o'r uned yma, sef ymateb rheoli, yw sut i ni'n rheoli lefelau siwgr neu lefelau glwcos yn y gwaed. Ar y sleid hyn, chi'n gallu gweld mae lefelau glwcos chi'n cynyddu ar ôl i chi cael pryd o fwyd. So na'r unig ffordd i gynyddu eich lefelau glwcos yn y corff. A wedyn bydd lefelau glwcos chi'n disgyn wrth i chi cyflawni prosesau bywyd yn ystod y dydd ac yn amlwg wedyn, os chi'n neud ymarfer corff ac yn y blaen, byddai'n cynyddu'r cronodiad o glwcos sydd yn cael ei ddefnyddio. Mae glwcos fyd yn cael ei ddefnyddio i resbiradu, felly rhaid cael glwcos i bob gell yn y corff i resbiradu. Organau pwysig. Felly dyma rhai o'r organau mwyaf pwysig sydd yn ymwneud gyda rheoli siwgr y gwaed. Pancreas, sydd yn rhyddhau hormonau, yn rhyddhau insulin a glwcagon. Okay. A'r afu wedyn sydd yn storio glycogen. Okay. So yn storio yr siwgr ychwanegol yn yr afu wedyn. A jyst yn rhoi diagram hyn ar y gwylod, jyst i dangos i chi dyma'r afu a'r pancreas. Felly lleoliad y ddoi wrth gymharu gyda'i gilydd wedyn. Felly, rheoli lefelau siwgr y gwaed, beth sydd yn digwydd yw hyn. Pan ni'n byta glwcos sydd yn cynyddu yn y corff. Beth mae insulin yn neud wedyn yw am newid y glwcos na mewn i glycogen, sef cadwyn hir o siwgr sydd yn cael ei storio yn yr afu. Mae insulin yn enghraifft o hormon, a mae fe'n amnewid glwcos i glycogen. Mae insulin yn cael ei cludo yn system y gwad, felly byddai'r insulin wedyn yn teithio o gwmpas y corff ac yn amnewid y glwcos mewn i glycogen mwyn cael ei storio yn yr afu. Dyma to enghraifft o adborth negatif. So be fi wedi ceisio wneud yn y diagram hyn yw dangos. Glwcos yn codi trwy bwyta. Insulin yn newid y glwcos i glycogen. So fel ni wedi, moleciwlau bach yma unigol mewn i cadwyn hir o siwgr. A wedyn mae'r glwcos yn dod nôl i normal ac yn gostwng. Os wedyn y gwrthwyneb, felly os yw glwcos yn gostwng, fel ni wedi o ganlyniad resbiradu, o ganlyniad ymarfer corff, mae hormon newydd nawr, sef glwcagon. A beth mae glwcagon yn neud yw, yn torri lawr y stor o glycogen sydd yn yr afu nôl mewn i'r unedau syml yma o glwcos yn y corff. Felly mae'r glwcagon yn gweithredu ar yr glycogen sydd yn yr afu ac yn torri fel lawr i glwcos sydd yn cynyddu wedyn lefelau glwcos sydd yn y corff.
Mae glucagon ac insulin yn enghreifftiau o hormonau, a mae hormonau yn perthyn i'r grŵp wedyn o broteinau. Yn anffodus, os yw pobl methu rheoli lefelau siwgr nhw'n gywir, maen nhw'n dioddau o clefyd y siwgr neu diabetes. Mae doi math o clefyd y siwgr. Math 1, dyw'r corff ddim yn gynhyrchu insulin o gwbl, a dyma'r beth mae'r diagram hyn yn ceisio dangos i chi, felly dyw'r pancreas ddim yn gynhyrchu unrhyw insulin sydd yn gallu rheoli lefelau siwgr y gwad. Math 2 wedyn, braidd yn wahanol, yn gynhyrchu'r insulin, ond yn anffodus dyw'r celloedd ddim yn gallu ymateb i'r insulin yma'n rhagor. Felly dyw e ddim yn gwybod beth i wneud gyda'r insulin. Yn anffodus wedyn, mae lefelau siwgr y gwad yn cynyddu, felly rhaid rheoli rhain yn go-gloi cyn i'r claf mynd yn rhy sâl. Graff wedi tynnu mas eto o hen bapur arholiad, jyst i gymharu Kate a Peter yn yr enghraifft hyn. Mae'n eitha siŵr bod y cwestiwn siŵr o fod yn gofyn rhywbeth yr un trywydd o rhif 1, beth sy'n achosi'r glwcos i godi? Wel, byta. So byta, mae Kate a Peter wedi bwyta mwyn codi'r lefelau siwgr. Byddai'n gofyn felly wedyn pwy sy'n dioddau o glefyd y siwgr. Felly'n gobeithio, chi'n dod i'r gasgliad mae Kate sydd yn dioddau, oherwydd mae lefelau glwcos ti yn uchel ac yn aros yn uchel, a cymryd tipyn fwy o amser i dod nôl i normal wedyn. Gyda Peter, bydd y Peter yn gynhyrchu'r insulin ac yn newid y glwcos mewn i glycogen. Dyma rhai o'r triniaethau sydd ar gyfer cefn y siwgr. So cam 1, ysgoi. Prevention is better than cure. Felly ceisio ysgoi yr peth yn y lle cyntaf. Rheoli'r diet gyda lefel siwgr a ymarfer corff, ysgoi gordewdra. Os felly mae cefn siwgr angen rhyw fath o rheolaeth, wedyn bydde felly pigiad o insulin, diet sy'n rheoli siwgr a carbohydrad neu trawsblaniad o bancreas wedyn yn gweithio. A eto, mae'r rheoli glwcos, lefelau glwcos yn enghraifft o adborth negatif. Felly amodau yn newid, lefelau glwcos yn codi, mae eisiau ymenydd canfod hyn, rhoi'r mecanwaith cywirol, felly danfon neges i ryddhau insulin ac yna newid y glwcos nôl i'r glycogen a diffodd e wedyn. Jyst i orffen yr uned yma, mae eisiau bod chi'n ymwybodol o alcohol. Mae alcohol yn cael effaith ar y system nerfol ac yn cynyddu ein amser ymateb ni, ein reaction times. Mae fe'n gaethiws, felly mae fe'n addictif, a mae pobl os mae pobl yn mynd yn ddibynnol o alcohol, maen nhw falle yn dioddau symptomau diddyfnu heb withdrawal symptoms. Yn hir dymor, mae fe'n effeithio ar yr afu wedyn, ar galon. A jyst fan hyn jyst cwbl o bethau i, jyst ar y diagram, yn dangos yr effaith negyddol mae'r alcohol yn cael ar y corff. Mae fe'n sôn fan hyn, faint o unedau o alcohol disgwylir i bobl ifanc mewn wythnos, a'r cyngor ar hyn o bryd yw 14 uned i ddynion ac i fenywod wedyn, felly 14 o unedau. Diolch i chi am eich gwrandawiad heno, felly dyna ni, jyst rhyw fath o cyflwyniad cyflym ynglyn am ymateb a rheoli. Felly, 3 brif beth mae eisiau chi cofio. Y croen, ar ymateb y croen i amodau Twym ac o'r, y system nerfol a'r llwybr atgyrch ac yna rheoli lefelau glwcos i orffen. Diolch yn fawr i chi a welai chi wythnos nesaf. Hwyl am y tro.